Hola a todos, muy buenas, ¿qué tal estáis? Pues desde hace un tiempo tengo un problema en el coche, entonces hoy os voy a explicar un poco sobre este tipo de problema y cómo lo he resuelto en mi caso, ¿vale? En español no sé cómo se llama, pero en inglés se llama misfiring. ¿Qué es esto del misfiring? Esto es cuando un cilindro o el combustible que hay dentro de un cilindro no se quema correctamente, ¿vale? ¿Qué síntomas produce esto? Pues tenemos diversos síntomas que os voy a explicar para ver si los identificáis en vuestro coche. Primer síntoma es pérdida de potencia. Obviamente, si un cilindro no quema bien, pues tienes menos cilindros trabajando, entonces pierdes potencia. ¿Qué más? Tienes vibraciones. Lo mismo he dicho, si un cilindro no se está quemando correctamente el combustible, pues eso produce una vibración que además no es siempre igual. O sea, no es la vibración estándar del coche, ¿no? Que esté vibrando como siempre, sino que hace como golpes, da como golpes. Al mismo tiempo, esos golpes están acompañados por una especie de ruidos, que es como una tos. Hace... no sé muy bien cómo hace el ruido, pero se nota, ¿no? Se nota que no está vibrando normal ese coche. Al mismo tiempo, las revoluciones del motor se vuelven inestables, no se mantienen constantes. Hace como que sube y baja, ¿no? Si habitualmente está en torno a 800, 900 revoluciones por minuto, pues aquí de golpe baja a 500, luego vuelve a subir, luego baja de nuevo a 500, ¿vale? Es inestable. ¿Qué más? Luego, por ejemplo, al acelerar, como que petardeas, oye, pa, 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 como si estuvieras tirando petardos. Y al mismo tiempo suelta humo negro o incluso consume más combustible, ¿vale? ¿Qué motivos puede producir esto del misfiring? Pues tenemos tres tipos de motivos. Pueden ser el sistema de ignición, puede ser el sistema de combustible o problemas mecánicos del motor. Con esto me refiero a problemas físicos del motor, ¿vale? De componentes dañados físicamente. Ahora los vemos. Empezamos por el sistema de ignición. Puede ser el sensor de balancines, perdón, el sensor del eje de balancines. El eje de balancines marca la posición de las válvulas del coche. Entonces, si el sensor no funciona correctamente, el coche no sabe en qué posición están estos balancines y no sabe cómo están las válvulas de abiertas o cerradas. Entonces es posible que sus comandos no funcionen, o sea, que no dé correctamente los comandos. Otro fallo pueden ser las propias bujías. Todo el mundo sabe que las bujías hay que cambiarlas cada X kilómetros, depende del coche, ¿vale? Si no las cambiamos, pues las bujías se van degradando y al final pues dejan de funcionar. Entonces, pues de vez en cuando, pues la chispa que se debe de producir, pues no se produce. Y obviamente ese combustible no se quema. ¿Vale? Al mismo tiempo, los cables de ignición también hay que cambiarlos de vez en cuando. No tan habitualmente como las bujías, pero también hay que cambiarlos, ¿vale? Lo mismo, los cables de ignición, pues al final es un cable por el que va a alta tensión y estos se van degradando. Entonces, si ya el cable tiene muchos años o ha hecho muchos kilómetros, pues al final no va bien. Y lo mismo las bobinas. A ver, ¿cómo funciona esto? Las bobinas reciben el comando del cerebro del coche, digamos, ¿vale? Y reciben baja tensión. Las bobinas convierten esa baja tensión en alta tensión. Y a través de los cables de ignición, esa alta tensión va a las bujías y las bujías son las que hacen la chispa. Obviamente, si algo de aquí falla, pues no se produce chispa al final del sistema, ¿no? Entonces no hay ignición. Las bobinas no es tan habitual que fallen, pero también pueden fallar, ¿vale? Al final, si tienen muchos kilómetros, pues fallan. Y hay que ir cambiándolas. Cada coche tiene un sistema distinto, entonces pues yo os enseñaré el del mío y bueno, hay coches que tienen por ejemplo una bobina, hay coches que tienen dos bobinas y cada bobina es para dos bujías, o hay coches que tienen una bobina por bujía, entonces pues bueno, ya depende de cómo sea vuestro coche. Lo que también puede fallar es en el sistema de combustible, pueden ser los inyectores. Obviamente, si los inyectores no inyectan correctamente el combustible, pues no hay combustible que quemar o está mal la mezcla, entonces pues no se quema correctamente. También puede fallar la bomba de combustible, que no tenga suficiente presión, ya tenga muchos kilómetros y ya no dé suficiente presión como para que funcione bien el sistema. O el MAF. El MAF es el medidor de caudal de aire. Si el motor mide mal el caudal de aire que entra al motor, entonces calcula mal la cantidad de combustible que debe de inyectar. Entonces produce una mala combustión y entonces pues tienes también un misfiring. Y por último tenemos los problemas mecánicos. Con esto me refiero a válvulas dañadas,
mala compresión en los cilindros, anillos del pistón dañados. Todo esto produce que la compresión en el cilindro no sea la correcta. Entonces pues se producen misfirings porque falta presión o porque tiene fugas de aire, tiene fugas de combustible, tiene fugas de aceite, entonces quemaría aceite y es un humo azul, ¿vale? Pero esto ya es difícil de ver, esto ya no podemos hacerlo nosotros físicamente, ya hay que desmontar el motor. Bueno, pues en mi caso lo que vamos a ver primero es el sistema de ignición, ¿vale? Esto es un SLK compresor, el sistema de ignición está aquí debajo de esta tapa, ¿vale? Y para quitarlo solo hace falta una llave Allen del número 5 y a quitar estos 5 tornillitos, ¿vale? Vamos allá. Vale, la quito. Vale, a ver, ¿qué tenemos aquí? Esta y esta son las bobinas, ¿vale? Cada una de las bobinas alimenta 2 bujías. De aquí sale un cable que va hasta aquí y de aquí sale un cable que va hasta aquí, ¿vale? Entonces cada una de las bobinas alimenta 2 bujías. La bujía que está justo debajo, ahí debajo hay una bujía y por este cable alimenta la otra bujía, ¿de acuerdo? Se supone que el anterior dueño ya había cambiado las bujías. Lo que es más raro es que haya cambiado los cables. Entonces vamos a intentar cambiar los cables a ver si así ya arreglamos el problema. ¿Cómo se quitan los cables? Bueno, pues tiramos de este conector, ¿vale? Aquí hay una pieza que une los cables entre sí. ¿Vale? Este protector lo apartamos temporalmente. Vale, entonces vemos eso, lo que decíamos, que esta bobina alimenta también esta bujía y esta bobina alimenta la bujía opuesta. Vale, entonces quitamos esto, simplemente a presión, quitamos esto a presión y quitamos este a presión, ¿vale? Ahí tenemos los 2 cables de ignición sacados, ¿vale? Muy bien. Yo he comprado unos cables nuevos, no son los de fábrica, son unos Bosch, ¿vale? Supongo que irán bien. Vamos a ver, mirad. Estos cables que llevaba son los cables originales de Mercedes. Así que imagino que jamás se los habrán cambiado, porque son los originales con su simbolito de Mercedes y demás. Entonces seguramente el fallo esté por aquí. Entonces bueno, vamos a poner los cables nuevos. Ya tengo la bolsa abierta. Simplemente lo saco. Vale, tengo los cables nuevos. Pues ponemos un cable por aquí. Acordaos que este va con este otro. Ahí. Y este cable va aquí. Y este va hasta aquí. Ok. Muy bien. Ahora voy a arreglar un poco el cableado este. Así. Vale, voy a ver si puedo poner el plastiquito. Vale, voy a poner el plastiquito este que los unía. Y ahora pongo todo en su lugar. Y así. Todo bien puesto. Y ahora vamos a ver si arranca, ¿vale? Vamos a ver si arranca bien. Vale, en principio sin problemas, ¿veis? Las revoluciones están ahí constantes. No se oyen ruidos raros.
que todo bien, así que bueno, vamos a poner la tapa y arreando. Vamos a colocar la tapa de nuevo en su lugar. Repito, es con una llave Allen 1.5. Esto no tiene más. Y listo, chicos. Pues nada, ya sabéis, si os ha gustado el vídeo, dale al like y nos vemos en el siguiente. Bye bye.